Assalamualaikum and hello. I'm going to introduce to you for the next our physical properties of alcohol, which is we are going to learn about boiling point. But in this topic, you have to understand, you have to follow the rules in determining the strength of boiling point of alcohols because alcohol can form hydrogen bonding. So for your information, when you comparing between solubility and boiling point, awak kena faham ada dua benda yang awak perlu tahu. So untuk solubility, kebiasaannya kita akan compare antara alcohol with water molecules. So maknanya hydrogen bonding yang terhasil itu adalah antara alcohol dengan water molecules. For example, saya ada alcohols which is bentuknya like this. So this is my O bonded kepada H. Okay, so one example of alcohol. And then saya ada water molecule which is I got H2O. So this is the structure for H2O. The structure is V-shape actually if you still remember about the molecular geometry. So macam mana hydrogen bonding boleh terhasil antara alcohol which is this one on my left side dengan water molecules ketika solubility. Dia terhasil apabila daya tarikan antara hydrogen atom which is daripada mana-mana satu which is for alcohol ataupun water, dia akan go towards the most electronegative atom which are fluorine ataupun oksigen ataupun nitrogen. Dalam kes ini adalah oksigen. So maknanya saya ada hydrogen which is hydrogen daripada sini dia akan go towards this oksigen. So inilah yang saya maksudkan daya tarikan. Daya tarikan antara molekul inilah intermolecular forces. Dan intermolecular forces ini secara spesifiknya kita panggil dia sebagai hydrogen bonding. So itu yang awak perlu faham bila solubility. Now, for boiling point, macam mana pula kalau saya nak compare hydrogen bonding, macam mana dia boleh forming? For example, I got my alcohol like this. And I got another same alcohol which is like this. So what will happen? Awak punya hydrogen akan attract ataupun akan menarik. Attraction tu dia ada tarikan antara electronegative atom. Dalam kes ini masih lagi sama which is kita ada H dan dia akan go towards kepada O daripada another molecule. Dia tak akan pergi dekat dalam molekul yang sama sebab kita bercakap tentang intermolecular forces. Inter maksudnya between molecules. So ada dua atau lebih. Kalau dalam molekul yang sama, dia ada tarikan. Contohnya antara H dengan O ni, dia ada tarikan. Tapi kita panggil intramolecular forces. Tapi saya tak fokuslah for that one sebab ia tidak terlalu signifikan. So, kalau tengok beza, ini adalah illustration yang saya draw. This one for solubility. Macam mana hydrogen bonding berlaku untuk solubility. Dan this one, illustration yang saya call, macam mana hydrogen bonding berlaku ketika boiling point. So, saya harap awak faham apa yang saya akan maksudkan selepas ini sebab awak kena tahu perbezaan hydrogen bonding terhasil antara solubility dan boiling point. Dan kedua-dua ini adalah physical properties. So, berbalik kepada boiling point, benda pertama yang kita perlu tengok, kita akan ikut sequence, which is sequence dia, kita akan follow one by one. So, benda pertama yang you have to take a look at is number of OH group. So, apabila OH group awak ada banyak, maknanya dia boleh hasilkan banyak hydrogen bonding with other alcohol molecules. So, this is what I'm emphasize here. Dia boleh hasilkan more than dia with other alcohols molecules. Okay, kalau yang solubility with the water molecule. Okay, so jangan tertukar dua benda tu ya. So, itu adalah konsep apabila awak ada more OH group. Sekiranya OH group awak which is dia berbeza, awak akan gunakan faktor yang pertama ni. Macam mana pula kalau OH group awak sama? So kalau OH group awak sama untuk dua compound yang awak nak compare boiling point, so faktor yang awak akan pilih adalah faktor kedua, which is faktor kedua adalah size of molecule.
Di sini kita akan tengok bilangan carbon atom awak. So, bilangan carbon atom yang menentukan molecular weight ataupun molecular size untuk compound awak tersebut. Sebab apa kita tak akan tengok for OH group? Sebab dia memang akan hasilkan bilangan hydrogen bonding yang sama. So, sebab tu tak ada perbezaan. So, untuk tentukan boiling point, dalam kes ini, kita akan tengok bilangan carbon atom. So, you have to calculate all the carbon atoms in those compounds yang awak nak compare. So, apabila awak ada larger size of carbon ataupun larger molecular size, awak akan ada stronger London dispersion forces. And as you can see here, saya guna perkataan intermolecular forces saya adalah dispersion forces, bukan hydrogen bonding. Kenapa? Sebab OH group yang sama. So, tak ada perbezaan. So, kita akan fokus kepada alkyl group, which is awak punya bilangan carbon tu. So, bilangan carbon tu dia ada tarikan, which is kalau kita ingat kita belajar waktu alkane, dia ada C dan H atom sahaja. Sama juga case dalam ini, C yang attach kepada H. So, itulah alkyl group kita. Kita akan tengok based on daya tarikan intermolecular forces for London dispersion forces. So, apabila dia ada larger molecular weight, so stronger London dispersion forces, of course, the boiling point is higher. Okay, last factor, sekiranya dia punya factor pertama, OH dia sama. And then factor kedua, size bilangan karbon pun sama. Tapi kita ada another third factor di mana kita akan tengok shape molecule. So, shape of molecule ini adalah berdasarkan awak punya branches. So, branches awak memberikan surface area yang kecil. So, bila surface area yang kecil, so maknanya awak akan ada weaker London dispersion forces. Masih lagi London dispersion forces kerana kita lihat kepada bilangan carbon atom. Sebab bila kita buat branches, contoh macam awak buat chain isomer, kita buat branch, kita shorten the carbon chain. So, which means carbon chain awak akan jadi substituents ataupun branches. So, itu yang saya maksudkan dengan awak punya branches dalam kes ini. So, when you got any examples of any questions yang tentang boiling point, you have to follow the rules. Tengok dulu bilangan OH yang pertama sekali. And then barulah awak tengok size, dan yang terakhir last resort adalah awak tengok shape of the molecule. So, mari kita try one example from example 6. You have to compare boiling point of 1 butanol, 1 pentanol, dan 1 propanol in descending order. So, it's given here, you have to put in descending order. Dan awak ada berapa compound di sini? Awak ada 3 compound. So, you have to answer just like what you did before waktu awak belajar boiling point of alkane. Benda pertama, draw and then label. So, kita akan draw sekarang. So, saya ada 1 butanol. Saya akan tulis ini adalah A, ini adalah B, ini adalah C. So, I got 1 butanol. The structure is like this. So, ini adalah 1 butanol. So, I label as A. And then, saya ada 1 pentanol, which is this one, saya label sebagai B. And then, saya ada 1 propanol, which is dalam kes ini saya label sebagai C. So, as you can see here, I got 1, 2, 3 carbon. Here, I got 1, 2, 3, 4, 5 carbon. And here, I got 1, 2, 3, 4 carbon. So, in this case, awak nampak bilangan OH group awak adalah sama. So, sekarang step seterusnya kita nak susun. So, kita kena susun dalam bentuk descending order, which means saya akan gunakan simbol more than. Okay, more than. So, sekarang macam mana saya nak susun? Saya akan susun daripada yang besar kepada yang kecil. So, from high to low, between awak punya compound yang awak ada, step pertama kita tengok bilangan OH group. Adakah berbeza? Kalau kita lihat di sini, bilangan OH group adalah sama. So, tak boleh guna factor yang pertama. Kita go to factor kedua, dia bagi tahu molecular size. So, tengok bilangan carbon atom awak. So, carbon atom berbeza ke tidak? Kalau kita tengok di sini, dia berbeza. Which is, for A, dia adalah 4 carbon. For B, dia ada
5 carbons. And then for C dia ada 3 carbons. So macam mana saya nak susun sekarang? Saya akan susun berdasarkan bilangan karbon ni. So caranya saya akan susun from high to low. So yang paling tinggi bilangan karbon dia akan memberikan molecular size yang besar. Automatically dia punya boiling point sangat tinggi. So saya akan mula dengan B more ataupun greater than A and greater than C. So ini adalah susunan saya. 1 markah untuk susunan yang betul apabila awak ada 3 atau lebih compound. Itu yang awak kena susun. Kalau ada 2 saja, you don't have to arrange. So now, next point macam biasa, kita akan buat paragraph. So how many paragraph I will do for this case? Saya ada 3 compound, which means saya ada 2 paragraphs. So paragraphs yang pertama, saya akan compare between B dan A. Saya ikut arrangement saya. Dan paragraph yang kedua, saya akan compare between A dan C. So how to write your answer? Benda pertama yang awak perlu mention adalah tentang hydroxyl group. Sebab ini adalah alkohol. So saya akan cakap dulu tentang hydroxyl group. Apakah persamaan dan perbezaan. So dalam kes ini kita hanya ada persamaan, which is bilangan dia sama. So saya akan tulis all compounds have the same number of hydroxyl groups. So itu poin pertama awak. And then sekarang saya akan continue dengan paragraph saya untuk B dan A. So saya akan jadikan B sebagai subjek saya. So caranya saya akan talk about B. So apa yang B signifikan dia adalah tentang molecular weight. So B has larger molecular weight than A. Okay. And next point kita akan bercakap tentang intermolecular forces. Dalam kes ini kita akan tengok bilangan karbon. So which means dispersion forces. So saya akan tulis B has stronger London dispersion forces than A. Okay. And the last one, point terakhir, bercakap tentang boiling point. So, B has higher boiling point than A. So, kalau lihat, last sentence saya akan berakhir dengan then A, then A, then A. Sebab saya compare between B dan A. Dan B adalah saya punya subjek. Okay, now saya akan compare second paragraph, which is hanya compound saja yang berbeza, cuma saya punya reason ataupun ayat masih lagi dalam bentuk yang sama. So how to write for the second paragraph? Second paragraph saya akan gunakan subjek saya, which is A pula. So A dengan C, A sebagai subjek. So point yang pertama adalah tentang molecular weight. So A has larger molecular weight than C. Okay. Dan seterusnya, poin yang sama juga. A has stronger dispersion forces. Okay, awak boleh buat short form dispersion forces ataupun London forces ataupun London dispersion forces yang penuh. Okay. Then C. Then next point adalah A has higher boiling point than C. Okay, so settle untuk this example di mana kita apply apa yang kita belajar. Tengok berdasarkan faktor. So, OH dulu faktor pertama. Kalau tak ada perbezaan, barulah awak punya size. Kalau masih lagi tiada perbezaan, barulah awak tengok shape. Okay, mari kita try one last example. Di mana right now I have
4 compounds. So, compound yang saya ada dekat sini, ada certain case soalan, dia akan bagi berdasarkan different class of compound. So, which means bukan antara alkohol dengan alkohol sahaja, maybe dia bagi antara alkohol dan alkene. Alkane. Okay, bukan alkene ya. Alkane, which is tak ada double bond. So, macam mana konsep kita? Kita masih lagi gunakan cara yang sama. So, mari kita buat bersama for this example. So, I got JKLM. Dia dah lukis untuk saya, dia dah label untuk saya. So, guna apa yang diberi dalam soalan. So, right now, I'm going to see which one ada OH group. Okay, which one ada OH group. So, as you can see here, saya ada L, which is L ada satu OH group dan M pun ada satu OH group. Okay, kenapa saya tengok OH group? Sebab antara hydrogen bonding, dipole-dipole forces dan juga London dispersion forces. So, yang mana yang paling strong? Hydrogen bonding adalah yang paling strongest. Okay, so dia adalah the strongest intermolecular forces, which is dia more greater than dipole-dipole forces, which is the second strongest, dan yang paling weakest adalah London dispersion forces. Okay, so pastikan awak faham this one. So now kenapa saya tengok OH? Sebab saya nak tentukan yang mana paling tinggi boiling point dia. So antara L dengan M, kita tahu dua-dua ini boleh buat hydrogen bonding. So this one boleh buat hydrogen bonding. Okay, saya tulis short form. And then seterusnya, apa lagi maklumat yang saya ada untuk L dan M? Untuk L saya ada bilangan karbon 1, 2, 3, 4, 5. So I got 5 carbon. And M saya ada 1, 2, 3, 4, 5 as well. So 5 carbon. So maknanya bila saya tengok bilangan karbon yang sama, apa faktor yang saya guna for this one? Faktor shape. Okay? Sebab OH sama. Karbon pun sama. So maknanya kita akan gunakan shape. So antara L dengan M, yang mana yang ada more branches? M ada more branches. So L ada less branches. Okay. So itu adalah isi-isi penting yang saya keluarkan, information yang saya tahu daripada gambar rajah ni. Next one, saya ada J dan K. So J dan K, as you can see here, for J adalah alkane, tapi with how many carbon? 3. So I got 3 carbons for J. And then for K, I got 1, 2, 3, 4, 5. So dia juga alkane tapi 5 carbon. So I put 5 carbon. So macam mana saya nak tengok antara J dan K? J dan K adalah tentang alkane. Dia kelas yang sama. So which means dia punya intermolecular forces juga sama, which is untuk alkane saya dah ajar awak kena specific, which is London dispersion forces. Tolong jangan guna van der Waals forces sebab dia terlalu general. So now you have to apply more specific. So London dispersion forces untuk J dan K. So saya tulis short form dekat sini. Tapi sekarang apabila saya tengok bilangan karbon berbeza, so apa faktor yang saya akan guna untuk kes ini? Faktor yang saya guna adalah molecular weight. So ingat yang kita belajar waktu alkane ada dua saja faktor, surface area, in contact ataupun molecular weight. So untuk kes ini bilangan karbon yang berbeza, sebab itulah kita tengok bilangan molecular weight. So now saya ada dua grup yang besar, grup alkane dengan grup alkohol. So antara alkane dengan alkohol, yang mana paling weaker ataupun paling rendah dia punya boiling point? Of course lah alkane. Sebab saya ajar dekat sini London dispersion forces yang paling lemah. So that's why dia akan menghasilkan boiling point yang paling rendah. So that's why alkane kita akan mula daripada bawah. So dia minta dalam order ascending order ataupun increasing.
So maknanya saya akan mula daripada low to high dan sign saya adalah less than. So macam mana saya nak susun sekarang? Saya akan susun daripada J yang paling rendah with less carbon, and then saya followed by K. And then K less than. So between less branches dengan more branches, apa yang kita faham tadi, more branches akan berikan surface area in contact kecil. So that's why dia akan followed by M. And then yang paling tinggi boiling point adalah L. Okay, so now macam mana saya akan buat saya punya explanation? So explanation saya adalah berdasarkan saya punya arrangement. So mari kita buat first paragraph, which is first paragraph adalah antara J dan K. So J, saya akan tulis subjek dia, which is J has smaller molecular weight ataupun size than K. And then what happened to J? J has weaker London dispersion forces than K. So, last point dia adalah J has lower boiling point than K. Okay. So, now settle untuk first paragraph saya. Next one adalah antara K dan M. So, kalau tengok K dan M, dia berbeza sedikit sebab ini adalah London dispersion forces. Ini adalah hydrogen bonding. So, macam mana saya nak buat ayat dia? Saya akan bagi tahu berdasarkan difference of intermolecular forces. So, saya akan cakap benda pertama, subjek saya K. So, K boleh form apa? So, saya akan bagi tahu K can form, which is kita tahu dia adalah London dispersion forces. M boleh form hydrogen bonding. Tapi antara London dispersion forces dengan hydrogen bonding, kita tahu London dispersion forces lebih lemah. So, saya akan tambah adjective weaker London dispersion forces, manakala while M can form, which is dalam kes ini hydrogen bonding dia paling stronger lah. So, stronger hydrogen bonding. Okay, settle point itu. So, maknanya bila kita dah cakap pasal force, so that's why apa yang kita boleh conclude tentang boiling point, kita akan bagi tahu K has lower boiling point than M. Okay, settle paragraph yang kedua. Now, paragraph yang terakhir antara M dan L, di mana dua-dua boleh buat hydrogen bonding. So, kita tak akan sebutlah hydrogen bonding, tapi kita akan bercakap tentang branches. So, bila branches, fokus saya masih lagi London dispersion forces. So, now, macam mana saya akan tulis saya punya point? Saya cakap dulu, effect branches tu. Siapa yang ada less ataupun more branches? Subjek saya pilih M. So, M akan bercakap tentang more branches. So, M has more branches than L. So, what happened bila ada more branches? So, M has smaller surface area in contact than L. So, what happened to the next one, which is apa yang kita boleh conclude adalah M has weaker. Dalam kes ini adalah London
dispersion forces, then air. So, last point saya akan bercakap tentang boiling point. So, M has lower boiling point than air. So, settle untuk saya punya paragraph di mana kes ini saya bercakap tentang branches. So, of course, surface area in contact. Dan, of course, kita fokus kepada London dispersion forces. Bukan hydrogen bonding. Sebab hydrogen bonding yang dihasilkan adalah sama kerana presence of OH group yang sama. So, itu sahaja untuk boiling point. Saya harap awak boleh faham macam mana penggunaan apabila kita ada antara alkohol dengan alkohol. Ataupun saya ada alkohol with alkene, di mana dia dah berbeza intermolecular forces. So, make sure you follow these rules di mana lihat number of OH group yang pertama, barulah size of molecule dan last one adalah shape of molecule. So, that's all from me for this video. I hope you understand and any questions you can ask during the class. That's all from me. Thank you.